Aquí estamos en Atlanta. Ya hicimos un video, mi papá y yo, y él dice, yo tengo otra idea. Magnífico. Papi, ¿qué tienes en mente para hoy? What kind of an idea you got for us, Dad? Well, I'm thankful to have you here with me. Dice mi papá que está agradecido de que estoy aquí con él. Really enjoyed it. Que hemos pasado un buen tiempo. I've been thinking a lot about God's creation. He pensado mucho en la creación de Dios. What a wonderful world He created. Ha creado un mundo maravilloso. And our own bodies are fearfully and wonderfully made, the psalmist said. Y nuestros cuerpos han sido hechos en forma asombrosa y maravillosa. And when God made us, He gave us brains that are not possessed by any of the rest of the creation. Y cuando Dios nos creó, nos dio cerebros que son mucho más que los que dio al resto de la creación. And He told man to have dominion over the earth. Y Dios le dijo al hombre que tuviera dominio sobre la tierra. He said, fill it and subdue it. Dijo Dios, llene la tierra y que la domine. And so I believe God approves what science has done in using His creation for the benefit of mankind. Yo creo que Dios aprueba de la ciencia y lo que ha hecho para mejorar la vida del ser humano. And I thank God for the wonderful standard of living that science has made possible. Y estoy agradecido a Dios por el estándar alto de vida que la ciencia nos ha dado. But it's very important for us to recognize that God is the source of this wisdom. Pero es muy importante que reconozcamos que Dios es la fuente de esta sabiduría. And when man gets proud and thinks he knows it all, the consequences are serious. Y cuando el hombre se pone arrogante y piensa que ya lo sabe todo, hay serias consecuencias. There's just some things that man can't figure out on his own. Hay algunas cosas que el hombre no puede llegar a entender por sí mismo. Without God's revelation, we don't know where we came from. Sin la revelación de Dios no sabemos de dónde venimos. We don't know why we're here. No sabemos por qué estamos aquí. What we're to try to achieve. Y no sabemos lo que debemos tratar de lograr. And we can't know even what lies out in the future. Y no podemos saber lo que está en el porvenir. But God has revealed those things in His Word. Pero Dios ha revelado estas cosas en su palabra. And when man decides that he knows it all and that God can't tell him anything, y cuando el hombre decide que ya lo sabe todo y que Dios ya no le puede decir nada, the results are terrible. Los resultados son desastrosos. The book of Romans chapter 1 describes what happens. El libro de Romanos capítulo 1 describe lo que pasa. Beginning with verse 21. Comenzando con versículo 21. Read through verse 23. Vamos a leer hasta versículo 23. Porque aunque conocían a Dios, no lo honraron como a Dios ni le dieron gracias, sino que se hicieron vanos en sus razonamientos y su necio corazón fue entenebrecido. Profesando ser sabios, se volvieron necios y cambiaron la gloria del Dios incorruptible por una imagen en forma de hombre corruptible, de aves, de cuadrúpedos y de reptiles. Man begins to make gods of his own. El hombre comienza a formar sus propios dioses. They're not like the true God. They're all inferior. Y no son como el verdadero, sino todos son inferiores. And maybe he makes money into his God. Y quizás convierte el dinero en su Dios. He may make some human being his God. Quizás convierta a algún ser humano en su Dios. Make some political system his God. Quizás convierta a algún sistema político en su Dios. So. But all of these gods are inferior. Pero todos esos dioses son inferiores. The next few verses in Romans 1 describe homosexuality, which developed in the early years. Los próximos versículos en Romanos 1 describen al homosexualismo que había en los primeros años. The Greeks didn't know the true God. Es que los griegos no conocían al verdadero Dios. And they practiced homosexuality. Y practicaban el homosexualismo. But that was not the end of it.
Pero eso no fue el fin. Begin reading in verse 28 Voy a comenzar a leer en versículo 28 and read all the way down through verse 31. y voy a leer hasta 31. Y así como ellos no tuvieron a bien reconocer a Dios, Dios los entregó a una mente depravada para que hicieran las cosas que no convienen. Están llenos de toda injusticia, maldad, avaricia y malicia, llenos de envidia, homicidios, pleitos, engaños y malignidad. Son chismosos, detractores, aborrecedores de Dios, insolentes, soberbios, jactanciosos, inventores de lo malo, desobedientes a los padres, sin entendimiento, indignos de confianza, sin amor, despiadados. Ellos, aunque conocen al decreto de Dios que los que practican tales cosas son dignos de muerte, no solo las hacen, sino que también dan su aprobación a los que las practican. These things have always existed among people that didn't know God. Estas cosas siempre han existido entre quienes no han conocido a Dios. And of course, sometimes they were practiced by people who claim to know God, but are just not following God's wisdom. Y a veces han sido las prácticas de personas que han afirmado conocer a Dios, pero no ponen en práctica su sabiduría. But those of us who are older have seen these things increase in our time. Pero nosotros que somos mayores de edad hemos visto un aumento de estas cosas durante nuestras vidas. Some of these things were almost unheard of in our youth. Algunas de estas cosas ni se mencionaban en nuestra juventud. Now they are widely practiced. Ahora son practicados comúnmente. And in some instances even defended by those who claim to be wise. Y en algunos casos, algunas de estas cosas son defendidas por quienes afirman ser sabios. And how is it that crime has increased? ¿Y cómo es que está aumentándose tanto la tasa del crimen? How is it that untrustworthiness has increased? ¿Cómo es que la desconfiabilidad se ha aumentado tanto? Much of it's traceable to a time when we ceased to trust God. Muchas de estas males se pueden trazar a un tiempo cuando dejamos de confiar en Dios. I was taught the Bible in public school. A mí me enseñaron la Biblia en la escuela pública. Now the public schools don't teach God. Ahora las escuelas públicas no enseñan lo de Dios. And many churches really have very little Bible teaching in them. Y en muchas iglesias hay muy poca enseñanza bíblica. And when people grow up unaware of God and His Word, y cuando la gente crece sin saber nada de Dios ni de su palabra, we no longer believe in a God who knows everything we do and everything we say. Cuando ya no creemos en Dios, en un Dios que sabe todo lo que estamos pensando y sabe todo lo que estamos haciendo y diciendo, then wickedness is bound to increase. Entonces la iniquidad o la maldad va a aumentarse. That's precisely what happened. Y es precisamente lo que ha pasado. In the 3rd chapter of James, James describes worldly wisdom. En el 3er capítulo de Santiago, Santiago describe la sabiduría del mundo. And that's in contrast with the wisdom from above. Y él está haciendo un contraste con la sabiduría de arriba, de lo alto. Begin reading with verse 14. Pero si tienen celos amargos y ambición personal en su corazón, no sean arrogantes y mientan así contra la verdad. Esta sabiduría no es la que viene de lo alto, sino que es terrenal, natural, diabólica. And then verse 16 describes the result. Y versículo 16 describe el resultado. Very similar to what we saw in Romans, fully described. Parecido a lo que vimos en Romanos capítulo 1. Read verse 16. Versículo 16. Porque donde hay celos y ambición personal, allí hay confusión y toda cosa mala. So much of human wisdom that ignores God leads to trouble. La sabiduría humana que no tome en cuenta a Dios siempre nos lleva a grandes problemas. So many advances of science have been to
create destructive weapons for the murder and killing of individuals. Muchos de los avances científicos han sido para hacer instrumentos de guerra que matan y quitan la vida de los individuos. But look at the wisdom from above. Pero fíjese en la sabiduría de lo alto. What does it produce? ¿Qué produce? Read verse 17. Versículo 17. Pero la sabiduría de lo alto es primeramente pura, después pacífica, amable, condescendiente, llena de misericordia y de buenos frutos, sin vacilación, sin hipocresía. We rejoice in the product of science which God Himself created. Nos regocijamos en los productos de la ciencia, algo creado por Dios. But it is a disaster when we reject the wisdom that God has revealed in His Word. Pero es un desastre cuando rechazamos la sabiduría de Dios tal como es revelada en su palabra. Let us be sure that we come to know God's Word and then to follow it. Que nos aseguremos de que llegamos a conocer la palabra de Dios y que la sigamos. It will be for our good always. Será siempre para nuestro bien. Okay. Muchas gracias, papi. Muchas gracias a ustedes por haber visto ese video. Dios les siga bendiciendo.